En bonzour spesyal pour tou bann manm FPAC, Oditer Zeneral. E bomaten nou pou konmans nou travay avek Agency for Social Protection. So, mon dir bonzour Msye Marcus Simeon, CEO, Madanm Roma Edmond, Deputy CEO, e Madanm Lucy Lespoir, Financial Controller. E bonzour osi byensir pour tou bann dimoun ki pe swiv nou. E mon espere ki ozordi parey yer nou ava kapab ganny en lazournen byen fruitful e nou ava kapab fer sa travay ki nou annan. So, mon kontan, avan nou konmanse, prezant en leskiz avek Agency for Social Protection, parski yer zot in atann e parey zot in war nou'n pran en pe plis letan avek lezot agencies e alors nou kontan ki zot in kapab reorganiz zot letan pour zot avek nou la bomaten. Donk, nou ava konmanse avek, mon a demann Msye Hermitte pour fer zot pran the oath e apre sa nou ava konmanse. Msye Hermitte. Se sa. Lanmen drwat anler. E ou ava repet apre mwan. Mon fer serman. Mon fer serman. Pour dir laverite. Pour dir laverite. Tou laverite. Tou laverite. Rienk laverite. Rienk laverite. E ki Bondye i ed mwan. E ki Bondye i ed mwan. Mersi. Bon, OK, nou ava demare toudswit e ankor enn fwa, i pa fer premye fwa ki zot vin devan FPAC, se Onorab Afif ki pou diriz bann kestyon. E letan Onorab Afif i ava pe demann kestyon, zis li ki pou demann kestyon. E se apre sa ki bann manm pou ganny drwa demann kestyon, me selman i pou en manm alafwa. I pou ki zot focus i ava, nou konnen pour dir sa dimoun ki pe demann kestyon e non pa kestyon sorti dan en pe tou direksyon. So, Onorab Afif, mon ava donn ou laparol. Mersi, Msye Chair. Bonzour, Msye Simeon. Bonzour larestan ou delegasyon. Bonzour tou bann manm e tou dimoun alekout. Nou pou al direkteman lo paz 95 dan rapor Oditer Zeneral pour 2017 e lo pwen 260 a 262, i koz lo procurement of goods. E dan son lodit in vwar pour dir ti annan sis peyman ki li in pran, e ladan ti annan kat kot ti napa resi oubyen invoice ki atase avek. E byensir sa i enn bann prosedir. E zot in dir zot pou fer sir pour dir sa i mars pli byen. Ki ou kapab dir nou ki zot in fer, ki zot in dekouver ki petet ti annan defayans dan zot sistenm? Yes, Msye Simeon. Bonzour, Msye Chair. Bonzour tou bann manm onorab prezan e bonzour tou dimoun ki alekout. Mersi pour kestyon, Onorab. Procedure wise, nou'n fer bann sanzman kot nou'n etabli clear seksyon dan lazans ki deal avek purchasing, avek apre peyman. Kot prezan okenn purchasing i ganny pas atraver sistenm admin, HR and admin, kot zot raise zot rapor, zot atas tou bann dokiman avek, e apre la, otorize, nou anvoy kot accounts. E osi ki nou'n fer pandan bann lannen, nou'n demann Procurement Oversight Unit pour train nou bann staff. Donk fer sir ki zot konn byen ki bann prosedir ki bezwen swiv. E sa ganny etabli e nou pe bouz forward lo la. Me osi, i annan bann challenges. Akoz, parey i dir la, tou bann purchases anba 150 000, nou bezwen swiv rout kotasyon e so forth. E bann challenges ki nou pe gannyen so far, se ki nou pe devlope, bann marsan pa pe le donnen kotasyon, oubyen si zot pe le donnen, zot pe le sarze pour sa. Me avek Procurement Oversight Unit, nou pe rod de fason pli mye, si bezwen zis nou al ek en form, zot rekorde konbyen i koute sak sa bann keksoz, at least nou ganny sa levidans par deryer. Mersi. OK. Mon pou al lo 263. En pti kou. Letan, zis en kestyon, letan ou pe dir bann marsan pa oule donn, eksplik nou en pe, elabor en pti git plis lo la, please. En legzanp, par egzanp, nou pe rod en computer. diferan landrwa, i annan bann marsan i dir ou kanmenm ou pou donn ou, i konnen ou pa pou gannyen. So, more and more sa practice pe vini kot i pe ganny difikilte pour ganny kotasyon deor. Oubyen konmsi ou rode, rode, i annan marsan ki relaktif. Me parey mon'n dir avek Procurement Oversight Unit, nou pe sey rod en fason kot ou annan en form ki at least zot sinyen lo la, zot dir sa pri sa computer, sa pri sa stationery items, sa, pour nou kapab at least ganny sa record. Finalman, i annan difikilte, e bann lezot partners, stakeholders ki mon'n koz avek osi tou, nou pe konman atraver sa. Pour le moman. Mon pa konnen si ou konpran mwan en pe. Wi, be, se pa, i enteresan sa pwen ki ou pe fer la, parski an menm tan osi, letan nou pe regard an zeneral, e si sa i en pratik, kekfwa nou pou bezwen, nou bezwen adrese sa. Parski lo en kote, si Lalwa i dir avek ou, ou bezwen sa trwa kotasyon, e lo lot kote, marsan pa oule donnen, nou pou bezwen kas sa, e petet sa i pou enn bann keksoz ki nou pou bezwen met kler dan nou rapor. Onorab De Commarmond. Mersi, Chair. Bonzour, Chair. Bonzour tou manm, tou bann dimoun ki la e tou alekout. Mon krwar i enportan ki nou pe dir la. E rekomandasyon, nou a fer li konman rekomandasyon, me selman an menm tan, pa zis sa. Annou al osi, ler nou tous lo POU, nou osi bezwen petet ede pour revwar lafason ki zot fer zot bann keksoz pour ganny bann due diligence sa ki nou bezwen. Mon krwar pour dir zot osi, akoz nou'n vwar pour dir en kantite retar i ganny mete through the system. Petet sa i ede pour met retar. So, zot osi, letan nou ariv somehow lo ek Finans, nou bezwen anmenn en rekomandasyon pour revwar sistenm tendering, POU, tousala. Mon krwar pour fasilit keksoz en pti pe pli byen. Dan tou, dan latransparans, byensir. OK. Onorab Pillay. Mersi, mersi, Chair. Chair, zis pour konfirm sa ki'n fek ganny dir, annefe, now it's also practice kot i annan, and this I've experienced personally, kot i annan bann outlet, apre donn en kotasyon, i charge en fee. I charge en fee pour sa kotasyon. Akoz zot leskiz, zot pe dir ou pour dir, dan en lenstans, par egzanp, insurance payment, en dimoun i pran kotasyon ek zot, then i ale, it doesn't come back to them, or, but it is happening, and i pou vin pli prevalent, mon krwar, in the future. So, this is something ki zot bezwen inbuild, ki pou annan en quotation fee, menm ler zot pou al rod sa trwa kotasyon ki zot bezwen servi pour zot fer zot procurement avek. OK, en konsern. Nou pe, sa pwen ki ou'n met leve la, i pa en pe dir enportan, e se bann manm i anvi koz en pti git lo la, Onorab Ferrari? Bonzour. Zis pour anmenn mon kontribisyon, mwan osi. Yer nou ti dir ki tou dimoun i annan responsabilite. Par egzanp, dan koleksyon taks, fodre sa dimoun ki sipoze pey taks, i annan bann keksoz ki i provide dan en fason ki akseptab. Son kont, son store, etcetera, etcetera. Sa osi menm keksoz. Tou stakeholders dan Sesel i bezwen osi annan responsabilite e partisip dan en fason onnet dan bann keksoz. So, mwan sa ki mon vwar isi pour dir, nou pa pou rankontre ni Procurement Oversight Unit, ni National Tender Board sa voyaz. So, nou ava bezwen, a en serten moman, gete ki mannyer ou pe dir si nou annan en sistenm ki zot ki fer en form ki anmenn kot sa dimoun pour li met son pri lo la pour li sinyen, e ki nou fer dan bann ka kot bann dimoun pa le donn en kotasyon, either they are off the grid pour supply okenn keksoz avek gouvernman. Bon, nou bezwen rod en fason, me tou dimoun i annan responsabilite, e bann marsan i bezwen osi pran zot responsabilite dan sa pei. Mersi. Wi, be mon krwar ki malgre ki oversight, POU avek National Tender Board, zot pa dan rapor Oditer Zeneral. Me lefe ki bokou bann travay ki nou pe fer i konsern zot, mon krwar ki i pou nou responsabilite konman FPAC pour nou osi envit zot pour vin dan sa sesyon, sa rapor, letan nou pe regard rapor Oditer Zeneral, kot pour nou ganny zot pwennvi, pour nou kapab adrese, parski i pa vo lapenn ki bann agencies, letan zot deal avek Oditer Zeneral, i annan bann seksyon ki ganny mete dan zot rapor parski zot annan en febles, E ki nou aprezan nou vini, nou pe kestyonn zot lo la, me kan i annan en lot sours ki sa problenm ki nou devret adrese. So mon pou met sa devan FPAC pour ki alafen nou sesyon, nou osi envit bann dimoun ki ansarz POU spesyalman pour nou kapab adres sa. Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Mersi. Very brief. Anmenmtan, i a donn nou loportinite pour nou war sa bann prosedir, eski i relevan ozordi? Akoz bann prosedir ki date en bon pe letan pase. I a donn nou sa loportinite pour nou osi war kwa ki pe koz sa bann keksoz. E si i annan serten keksoz kot zot ki devret sanze, amande, met li azour pour ozordi. Mersi. Wi, wi. Mon krwar ki nou'n sezi sa pwen. Me selman zis pour retourn lo sa ki ou'n dir, Msye Simeon, kot letan ou'n dir, serten marsan pa oule fer sa, akoz zot panse ki pou dir, tout fason, menm si zot donnen, zot pa pou gannyen. Sa fraz i fatig mwan en pe. Eski i annan en tandans ki sa bann dimoun, konmsi zot in fini konnen ki pou dir, be mon pa pou gannyen, mon, tel dimoun ki pou gannyen? Eski konmsi i posib, i osi annan en keksoz la kot laplenn pa nivo pour zot kapab bid, me kot zot santi ki pou dir i annan serten ki'n fini annan zot kontak, ki'n fini etabli zot, e ki alor pa vo lapenn? Sey eklersi nou en pti git lo la. Mersi, Mr Chair. Mon pa tro kapab komant lo laplenn pa nivo, me selman sa ki mon kapab komant lo la, se ki kekfwa dan zot lespri, ou ler mon'n koz avek direkter admin, ki fer purchasing e larestan. Par egzanp, pe aste en computer. I annan son, ki mannyer kapab dir sa, spesifikasyon. E tou i parey. Ou anvi sa, sa, sa. Kekfwa i konnen, li i fini konnen son pri i pli o ki laboutik laba. So, sel keksoz ki pou the qualifying factor dan ka i pri, akoz tou leres keksoz i parey. So, zot fini konnen, wi, kot laboutik X, i sa, me mon kot mwan mon pli o. Kekfwa i annan lot servis an plis i pe ofer oubyen whatever, ki pe fer son pri pli o. So, sanmenm sa ki dan mon lespri, mon pe dir, li fini konnen akoz i konnen lot landrwa. Pa nou ki pe, pa sa purchase, pa kot, mon kapab koz kot lazans, pa nou ki'n fini dir, mon pou donn sa en kontra avan. Wi, I mean, pwen ki mon kontan lafason ki ou'n eksplike, parski i osi konsern nou si petet dan gouvernman li menm, dan serten lazans, in fini annan sa kalite kontak akoz sa nou pou term li anba koripsyon. E nou rol osi se pou lager kont koripsyon. I'm sure ou konpran mwan lo la. Yes, Onorab. Pti keksoz, zis pou dir ki, kekfwa dan sa legzersis ki nou pou fer, nou pou bezwen osi edik bann suppliers lo lefet ki i pa zis pri ki determinen. Si ou annan en backup service, e mon asire POU avek National Tender Board, i met en kantite lanfaz lo la, lo en supplier ki pou swiv ou e pou ed ou down the road. So, si ou annan en prodwi ki en pe pli ser, akoz ou annan en servis ki atase avek, fer konnen. Akoz gouvernman i pa dan biznes aste zis sa ki bon marse li. I dan biznes aste sa keksoz ki bon e ki pou last dan letan. So, mersi. OK, good. OK, mon krwar sa pwen in kler, Onorab Afif. Mersi. Mersi, Mr Chair. Mon pou al lo pwen 263, lo paz 95, kot i koz lo procurement. Lezot aspe procurement, par egzanp, rod trwa kotasyon pour bann keksoz ki kout ziska 150 000 roupi. Zot in obzerv dan zot rapor wit lenstans kot zot pa'n rod trwa kotasyon, e sa bann item ki zot in aste ti ariv 389 000 roupi. E bann keksoz ki zot in aste in varye ant 25 000 e 66 000 roupi. Alor, ki zot kapab dir nou ki zot pe fer? OK, zot in koz en pti pe lo sa zafer kotasyon, me eski sa i relye direkteman ek sa? Parski sa bann pri ki nou pe koze, bann pri en pe pli o ankor. Yes, mersi, Onorab. Wi, en pe dan sa laliny ki la, e nou sanz sa prosedir la, ler ki nou etabli tou keksoz i pas atraver admin. Zot responsab fer purchasing, e zot account, konmsi nou annan sa collective responsibility ant nou tou la. Kot zot donn en memo, i vin kot mon lofis ki annan tou bann kotasyon atase avek, i pa ti en practice ki ti ganny fer oparavan, ti pe rod zis en kotasyon anvoye pour fer peyman. E la nou pe swiv sa practice, e kot FC, i ganny tou son bann dokiman atase avek sa, moving forward ki nou pe fer. Me parey lo la, sa enn pli gro ki ler mon get dan file, i relye avek purchase, peyman airline tickets, kot, again, nou'n kree bann prosedir, nou'n liaise avek POU, look at the best practice pour fer, sirtou pour purchase airline tickets, akoz pri preski parey, zis ki lazans ki ou al kot li. Defwa nou annan lazans pli pre avek biro ki menm la, me selman avek sa training ki nou'n donn nou bann dimoun, zot konnen byen ki prosedir bezwen swiv. Mersi. Lo sa kote, spesyalman sa dernyen pwen, aste airline ticket. Si pou, konmsi pour sak fwa ou pe al aste en ticket pour fer sa, be, i annan, e sa petet i ava en pwen ki nou ava take up avek POU. Parski nou'n war, zis pour donn en konparezon avek car hire ek lakour. Kot, konmsi nou pe dir, be, akoz o komansman lannen, zot pa fer en bid, konmsi pour ki trwa lazans, par egzanp, pour regarde kwa ki zot pou ofer. Mon konnen pour dir airline ticket, i annan, tanzantan i annan fluctuation, depandan si peak, off peak, me selman ki at least konmsi ou ava'n fer sa prosedir, e ki aprezan letan ou pou, ou konnen pour dir ou annan trwa lazans ki ou pe retenir, akoz zot in meet bann kriter ki ou pe rode, pour ki aprezan letan ou bezwen airline ticket, spesyalman si ou bezwen li en pe vit vit, konmsi ou pa ava pe kas lalwa, me ki ou ava'n go through that process. Sa zis en pti keksoz ki petet, parski ou pe dir bann pri preski menm, i preski parey, e alor, peak off peak, ou kapab separ li. Onorab Afif. Mon pou al lo pwen 266 ziska 268 lo paz 96, kot i pe koz lo peyman ki'n ganny fer par lazans. E zot in vwar ki ler zot pe donn cash avek bann cashier pour al peye, zot sipoze dokimant sa, sipoze fer en coinage analysis sheet ki pa'n ganny fer dan tou moman. Ti annan, ler zot fer peyman, zot klasifye li si retirement, si invalidity. Me zot in vwar en ka kot ti annan ziska 7.3 milyon roupi ki'n ganny klasifye konman envalidite, tandis ki ti devret retirement. E par ler ti annan en pe delay pour zot fer bann dokiman ki montre bann home carer payments kot Trezor. E alor, oditer i santi pour dir zot devret fer en zefor pour aziste sa bann eleman ki li in trouve i annan febles ladan. Ki zot kapab dir nou ki zot in met an plas pour ranforsi bann kontrol ki la? Mersi Onorab. Si mon kapab donn en pti brief, i annan trwa, i annan de gro, de diferan kalite tranzaksyon ki pase, ki pe koz lo la la, en. Enn i relye avek peyman dan distrik. Savedir bann gran peyman ki nou fer tou le mwan, kot larzan dan sak distrik, bann dimoun ki pran larzan par cash. E sa i an gro, nou al Central Bank, nou pran larzan, en tim i ale validate sa larzan, fer konn demann 3 milyon, zot konte laba kot Central Bank, i vin kot nou, e la ou bezwen fizikman pak sa, met dan lanvlop. Practice oparavan se ki tou la i annan son supervisor, ki supervisor, i annan son supervisor ki al validate sa larzan ganny kot Central Bank, e i hand over avek cashier, ki donn zot son tim pour met dan lanvlop. Tou bann sinyatir ti pe ganny fer atraver at level supervisor. E ki nou'n etabli since then, se ki i bezwen, akoz cash in hand over. So i bezwen annan sa handing over form ki dir in sorti kot X, in al kot Y, e Y in acknowledge ki'n resevwar sa. Tou sa la, manrmay i konnen, tyen, Social Security, Agency for Social Protection, in tou bann dimoun in travay pour kanmarad in baze lo trust, me konmela ler ou pe koz ek larzan, ou pa kapab annan trust. I pa kestyon pa kapab annan trust, ou pa konnen ki arive demen. E la prezan nou, depi 2007 onwards, nou'n etabli sa prosedir kot zot fizikman sinyen, i annan en form ki nou dir si i annan 3 milyon handover avek Madanm Lespoir, Madanm Despois i sinyen, e sa dimoun ki'n donn li osi i sinyen. E menm parey cashier ek son manm i sinyen. E osi demen ler manm, akoz ler sa lanvlop in fini pakte, i met dan kof, sa manm ki'n pakte sa, i siny lo payroll konmkwa, si ti annan 25 lanvlop, 50 lanvlop, zot sinyen. So nou'n al to that level pour fer sir ki i annan sa accountability trail. Demen si en keksoz i arive, ou konnen lekel ki responsab pour sa. Menm ler i reouver apre, sa lakle i reste ek sa manm, li ki kapab reouver son briefcase ki'n al dan kof. Konmsi fer sir sa i marse. So nou pa ekspekte bann keksoz koumsa, e sa, oditer ler pour fer future accounts, zot pour pas lo la, zot pour dir tou keksoz i la. Lo kote sa 7 milyon, wi, parey zot konnen lazans i enn bann lazans ki annan pli gro bidze dan gouvernman, i annan sa pour apepre 1.3, 1.4 bilyon roupi. Me i al vitman sa. Par mwan ou pe depanse apepre, sorry, apepre 80 milyon roupi. Zis pez en bouton, defwa FC card, bank transfer, cash. E ki arive, se ki i annan bann laliny, anler pa ou demann Finans, ou dir Minister Finans, mon bezwen 600 milyon pour pey pansyon pour sa lannen. Si Finans li, i gete, mon pa kapab donn ou, mon a gete, me mon lannen i ale, mon a donn ou 550. Konm Oktob, Novanm pou bite la. E la menm ler kot, ler in ariv sa zour, ou bezwen, ou annan 50 milyon pour pey pansyon, ou napa. Zot tir dan vot ki kekfwa annan avek bi ki, nou al demann bidze siplemanter, e ler bidze siplemanter i arive, zot refer sa koreksyon akoz primordyal, nou pa kapab kit sa bann pansyoner san peyman, so ou bezwen fer sa tranzaksyon bouze. Konpare ek lezot lazans ki annan proze ki dir ou kapab met lo hold, ziska ler la, si supplementary aprouve, ou pa kapab dir pansyoner napa larzan. Nou dan gro problenm, nou, mon sef lontan ti dir si sa i arive, ou pran sak ou ale. So, ki arive, zot fer sa tranzaksyon, me avek bi ki ler nou ganny bidze siplemanter, i fer sa koreksyon, me pa'n arive dan sa ka ki la. E ki nou'n fer, moving forward osi, nou'n ganny bann staff pli spesyalize dan accounts, dedicated pour fer sir ki zot reste on top lo kantite larzan ki annan, bann forecast pe marse, zot war sa bann sif pli boner. Pa ler in ariv le 10 Oktob, peyman i bezwen sorti le 12, prezan ou pe vin dir mwan pour dir ki nou napa larzan. Dan bout, konnen ou'n fini kwense la. Yes. So, nou ganny cashier supervisor, nou ganny account specialist, nou ganny accounts technician. Konmsi bann staff spesyalize ki travay lo la fer sir ki sa pa pe ariv ankor. OK. Onorab Pillay? Bonzour, CEO. Savedir dan sa ka ki Oditer Zeneral in war la, ou pe dir nou pour dir zot in bezwen fer environment sorti anba invalidity pour al dan retirement. Epi zot in bezwen selman klasifye li still konman invalidity akoz sa i son vot spesifik ki sorti anba la. OK. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Dapre rapor odit, in osi fer rekomandasyon ki zot automate, fer automation zot bann task. Si ou kapab dir nou ki kalite travay in ganny fer lo la? Eski zot pe computer, konmsi zot pe automate zot bann processes? Mersi. Yes, sir. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Ler mon ti antre kot lazans an 2008, 60, non, 80% nou bann peyman ki nou fer dan distrik ti pe ganny fer par cash. Savedir ti annan 80% nou bann dimoun ti ganny peye cash dan lanmen. E ozordi sa in desann ariv 20%. So, risk ki nou pe, akoz travay ek cash i annan gran risk. So, nou pe redwir sa li menm li. E the whole year, the whole of 2018, nou'n travay ek DICT pour remet en nouvo sistenm payroll an plas. E ou kapab konnen pour dir, en sistenm payroll, parey kot lazans ki pe mannyer peyman pour apepre 20 000 dimoun, i vreman keksoz riske. Ou pa kapab zis ale al lans ou lekor ladan. Akoz sa sistenm ki nou annan i pe vin obsolete, e pa pe allow nou sa nivo, sa bann nouvo fonksyonalite ki nou bezwen dan sistenm konmela, kot nou kapab fer sa bann automation, bann zafer koumsa, e nou kapab etabli li. Nou'n travay an paralel avek nou vye sistenm pandan 6 mwan lannen pase. E la an Zanvye nou'n al fully live avek li. E pe marse, i annan bann pti tweaks ki nou pe aranze, bann nouvo fonksyonalite ki nou pe build ladan, fer pli bon rapor, fer bann keksoz pli byen. Me sa i bann laliny ki nou pe bouz lo la. OK. Onorab Ferrari. Yes, mersi, Msye Simeon. Msye Simeon, mon retourn ankor lo sa kestyon misclassification. Akoz pour nou i enportan. Ou'n dir nou pour dir sistenm ki an plas la, i devret permet pour idantifye pli boner bann areas kot bann fon pe dry out. Me eski ou krwar i apropriye pour zis vire dan bann klasifikasyon sitan enportan ki sa? Akoz i kapab donn en lenkyetid dimoun ki pe ekoute, pe dir, me ler zot dir nou, i annan, sanmenm sa nou war invalidity benefits, bann envalid Sesel i mont, se pa sitan kantite akoz zot in pran, zot in anvoy dan envalid. Zot in tir dan home carers, zot in anvoy dan en lot. I bann gro sonm, i pa en pti klasifikasyon. So, eski ou annan pour dir nou, pour reasir nou, pour dir sa ki nou, konman bann lezislater, nou vote pour ou, pour servis Lazans Proteksyon Sosyal, se sa ki zot servi, e si zot napa ase, zot bezwen retourn kot nou, pour nou deside avek Gouvernman, pour Lasanble deside avek Gouvernman, atraver en bidze siplemanter, oubyen atraver en reklasifikasyon ki ou retourn kot nou. Se sa ki nou pe demande, nou pe demande ki ou account to Lasanble Nasyonal, plito ki pran sa desizyon lo ou menm. Mon konpran. Sa kestyon ki ou dir, at the last minute, ou pa kapab dir ki dimoun, tyonbo en kou, tyonbo en kou, nou pe fer reklasifikasyon la. Ou pa pou ganny ou larzan sa semenn. Ou a ganny dan 2 semenn. Me selman, reasir nou pour dir vreman ou pe pran sa size byen boner pour ki nou pa retonm ladan ankor. Mersi. Mersi, Onorab. Wi, annefe, wi, parey nou war lannen pase, nou'n vin konbyen fwa? Trwa fwa devan Lasanble. Zis, annefe, akoz nou'n war sa bann keksoz pe arive, e i pa en senp kestyon repran la, remet la, nou bezwen revin devan Lasanble. E nou'n vini, e pour war sa practice kontinyen, si nou tonm dan menm sitiasyon. Annefe, par egzanp, sa lannen, nou fini konnen, i annan bann red flags pe vini devan nou, home care i kontinyen enn, akoz i annan bann bidze, bann keksoz ki pa'n ganny mete dan bidze, par egzanp, sa 5% ogmantasyon ki ti ganny anonse lo ta, be bidze li ti'n fini fermen, ti'n fini fermen, ti'n fini finalize. So tousala nou pe war bann red flags, me selman i annan bann louvraz ki nou pe fer pour reorganiz sistenm home care, hopefully, i annan saving space following sa legzersis pour nou kapab cater pour sa. Mersi. Avek ou permisyon, Chair, mon ti a kontan add en, dan bann seksyon parey pansyon envalidite, bann entitlements, mon krwar nou apel sa. Sa nou pa kapab, nou pa kapab dir ki dimoun nou pa pou donn li akoz i entitled par lalwa. Me i annan bann lezot areas ki tonm anba ou responsabilite, kot i anba swa diskresyon, swa lotorite ou menm, oubyen en lazans, oubyen par egzanp, mon war pour Vulnerable Home Care Scheme, anba en komite ki apel Invalidation Committee. Me sa bann vot la, eski ou pe planifye li pour ou konnen pour dir tou le mwan mon bezwen tan, alors mon pa kapab depans pour Zanvye ek Fevriye ek pour Mars, tou ansanm an Zanvye, apre pour mwan dir, pour dir. Konmsi nou osi nou pe demann zot pour annan en serten disiplin. Reste dan zot rol sosyal pour asiste dimoun ki bezwen, me bezwen annan en serten disiplin. Si zot, zot napa disiplin, ki mannyer nou, dan distrik, nou kapab dir avek en dimoun, be annan, montre ou responsabilite akoz ou'n ganny asiste an Zanvye. Ou pa kapab ganny asiste an Fevriye, ou pa kapab ganny asiste an Mars. Nou osi nou pe fer sa travay. Me eski zot osi zot pe montre sa disiplin bidzeter? Msye Simeon. Mersi, Onorab, en kestyon enteresan. Annefe, wi, bokou nou bann, sa 31 progranm ki nou run, i pa lazans ki dir en dimoun kalifye, tou, kanmenm i pa statutory, i annan son lalwa par deryer. Par egzanp, pour welfare, en fanmir kot la, ki travay, kot tou keksoz nou'n validate, si i kalifye, nou pa kapab dir, pa nou ki dir diskresyon, nou pou donnen oubyen pa pou donnen, i annan lalwa ki vin ek son mezir. So, once in kalifye, i konnen i kalifye. Nou napa kontrol lo kantite dimoun ki vini, ki vin fer laplikasyon. Nou sey fer forecast, me selman demen si i ariv en keksoz kot ou war suddenly 1000 fanmir i vini, 2000 fanmir, e zot pas anba sa striktir ki anba lalwa, zot kalifye, e la kot nou tonm dan problenm. Me i annan bann lezot fason ki nou pe met kontrol an plas. Par egzanp, pour bann unemployed cases. I no longer the case kot, akoz welfare, par egzanp, i baze lo income en lakour. Ler dimoun i unemployed, income i zero, e otomatikman, alor se pou kalifye. So, me pour met kontrol la, nou pe travay etrwatman avek Departman Lanplwa. I no longer ou vini, ou dir ou pa travay, ou fer laplikasyon, ganny lasistans, ou bezwen ganny pas atraver lanplwa, i annan striktir an plas laba. Swa ou bezwen fer keksoz pour ganny lasistans anba URS, anba lezot progranm, no matter, konmsi tou keksoz i zis, ou ganny en blank cheque koumsa. Good. Mersi. Yes, Honorable. Mr Chair, mersi. Mr Simeon, en kestyon ki en pti pe fatig mwan. Ler in dir pour dir sa 5% ogmantasyon pandan Bidze, pa'n pran an kont. Aprezan pour mwan, mon kestyon i konmsi Bidze in vini, eski eksplik nou konman, konmsi sa 5% pa deza pran kont dan sa Bidze, akoz tou sa la i annan pour fer avek planifikasyon nou. Akoz ladan nou deza pe dir nou konmsi nou pou bezwen siplemanter ankor lannen prosenn, sa lannen. OK. Yes, Mr Simeon. Mersi, Onorab. Sa i relye avek home care, parey ou konnen home care, zot ganny sa peyman baze lo travay ki zot fer. Ler ti fer analiz pour Bidze, sa 5% pa ti ankor vin lo latab. So, nou'n fer nou analiz baze lo kantite dimoun nou ti annan la e kantite nou ekspekte annan moving forward. Me apre, dan anons Bidze ki sa 5% in vini, alors Finans ki'n fer, in bezwen sort of servi sa menm pool ki nou annan, rearanz li pour sey cater pour sa. So, nou war kot nou pe bit en pe. Mon bezwen dir fon nou. OK. Mersi. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pou zis retourn vitman lo sa retirement ek envalidite. E dan ou leksplikasyon, ou'n dir pour dir, parler zot pa tro konnen. Zot annan en sif ki zot in tonm dakor lo la dan Bidze. Me selman ler ou pe peye, ou bezwen fer sir zanmen i mank larzan pour pansyon, i en keksoz ki kritik, etsetera. Mon konpran sa, mwan. Me selman, mon kestyon se ki, eski i pa kler, dizon, dan Oktob, Novanm, kan ou pe prepar Bidze pour lannen prosenn, konbyen dimoun ki dan retret? Sa i bezwen en sif tre, tre presiz. Parski ou konn tou dimoun ki ou pe peye ozordi. E osi konnen anviron konbyen pe azoute lo sa lalis e konbyen pe mor ki sorti lo sa lalis. Oubyen kekfwa, mon pa konnen si en lot dimoun i gannyen. Sa pa varye bokou sa, parski ou konnen, ou annan leksperyans pandan 20 an, 30 an ki zot pe peye, konbyen nouvo ki azoute. Alor, sa Bidze ki Finans i donn zot, i bezwen Bidze byen, byen kalkile. I presi, tre presi. Pa devret annan bann varyasyon ki gran. Alor, mon pa tro konpran akoz sa bann varyasyon pe arive. So, si ou kapab eksplik nou sa prose ki mannyer i marse ler zot fer sa, i pa ki tou le mwan kantite pansyon i sanze. Pa pou sanze, i fix. Alor, eksplik mwan sa. E dezyenmman, lo sa cash ki zot donnen pour zot donn ek bann cashier, ou'n eksplik nou byen pour dir ler Trezor i donn zot, zot konte lanvlop, tousala i tally. Me ler prezan zot peye, eski i annan en rekonsilyasyon ant tou sa bann beneficiaries e kantite cash ki zot in sorti avek? Eski i annan en rekonsilyasyon presiz ki ganny fer lo la? Yes, sir. Mersi, Onorab, pour premye kestyon. Wi, nou konnen egzakteman. E menm NBS osi i ed nou bokou akoz zot annan sa bann lenformasyon, prozeksyon bann dimoun ki pou turn par lao 63, moving forward for the next 5, 10 years even. E nou mete sa dan Bidze. Par egzanp, nou dir an 2011, an 2019 la, nou pou annan 11,340. Sa sif egzak. E nou bidzete baze lo la. E nou fer menm legzersis bann lannen avan, me ou demann X, ou ganny Y. So la kot nou bite. Konpran? So, nou konnen nou, ou fini konman ou ganny Y, ou fini konnen, ou dir, mon pou dan problenm la, akoz definitivman pa pou ase pour met pour sa. Sa dezyenm, sa rekonsilyasyon. Sa rekonsilyasyon, wi. So, nou met larzan dan briefcase, nou ale nou peye. Nou konnen, i annan payroll ki mars avek sa, bann ki ganny peye cash, e i ganny tik lo la, zot NIN i marke tou zot bann zafer, nou konnen lekel ki'n pran larzan e lekel pa'n pran. E sa ki pa'n pran lo payroll, i bezwen balans ek lanvlop ki reste o. Nou fer rekonsilyasyon menm la prezan la, avan tou la ti manual. Depi Septanm lannen pase, nou'n kapab fer sa, nou nouvo sistenm payroll, i fer li otomatikman, konman lanvlop i retournen, nou record laba, e i donn en rapor elektronik ki dir i reste 604 000, fer krwar, e sa i balanse ek total lanvlop, nou ganny sa lalis antye ki lontan manrmay ti fizikman pe met dan Excel, pe fer li manually. E osi, sistenm ki fer prezan dan plas ale, prezan, raise en lot payroll ki apele non-payment payroll, bann dimoun ki pa'n pran, sa i ganny rekorde dan sistenm payroll, ler Marc Simeon vini dir mon pa'n pran mon larzan, mon tap son non, ou war pour dir vre i pa'n pran, e la li, nou print en nouvo voucher, i sinyen, acknowledge, nou bouze. OK, good. Onorab De Commarmond. Mersi. Mersi, Chair. Non, zis lo sa premye pwen. Mon ti pe mazinen si letan Bidze vin devan Lasanble, si i war sa tel anomali i arive, ki i alert nou pour nou kapab donn sipor lo la, akoz it's not acceptable. I pa akseptab. Mersi. Wi, wi, mwan osi tou mon pe dir sa menm, parski si ou annan ou 11 000 pansyoner, Finans pa kapab donn ou Bidze pour 10 000 pansyoner ki ou depans tou larzan, letan ou ariv Oktob ou napa. E parski nou, nou pe esey osi annan en sitiasyon kot otan ki posib nou, sa bann zafer Bidze siplemanter, nou pa end up avek sa. Parski Finans, tout fason, i pou bezwen raise en Bidze siplemanter, e sa larzan osi tou, i pa le 1er Zanvye ou vini ou dir avek li, donn mwan tou larzan pour sa 10 000 pansyoner, i ganny spread out, ki alors, i kapab met sa dan son Bidze ki i ganny spread out, olye ki vin atraver en Bidze siplemanter. Onorab Afif, annou al en pe pli. Lo paz 96, pwen 269 ziska pwen 272 lo SPTC. I annan en scheme kot SPTC i donn kart bann zanfan ek bann pansyoner ki zot servi, e answit pour li rekiper sa larzan, i anvoy en invoice kot Lazans pour Proteksyon Sosyal. Oditer i dir, SPTC i anvoye son bann dokiman kot zot, me napa verifikasyon lo zot kote pour gete si sa ki SPTC in anvoye i korek. Alor, i annan posibilite ki zot pe pey an plis, e i ti a kontan vwar ki i annan en sistenm kontrol ki ganny met an plas pour verifye si i dir i annan tan kantite vyeyar ki'n ganny kart, i annan tan kantite vyeyar ki'n ganny kart. So, ki zot pe fer pour zot ranforsi en pe kontrol pour fer sir sa ki zot depanse i vreman sa ki zot bezwen depanse? Mersi, Onorab. OK, nimero 1, premyerman, kontrol nou'n met an plas, se ki nou ki dir SPTC, Marcus Simeon, i la 63 an, donn li son kart. Me sa ki plis lo la, se ki kantite trip ki ganny fer. Ki pansyoner i ganny kart, OK. Me kantite trip ki pansyoner. So, SPTC bill nou, fer krwar i dir nou pour mwan Zanvye, nou pe sarz nou 1 milyon roupi pour pansyoner, lakantite trip ki zot in fer. Zot donn en schedule, zot dir ou la, lakantite trip pansyoner i fer Mahé, kantite trip i fer Praslin. Sa ki difisil pour nou kontrol la, akoz sa i baze ler pansyoner i antre dan bis, drayver i pez en bouton, i ganny rekorde dan sistenm laba, otomatikman zot bill nou apre. Ki mon'n dir dan reply rapor, se ki avan nou ti annan sa ki apel dedicated internal audit department kot lazans. Ki mon krwar i en gran mankman. Lazans i en landrwa ki pe deal avek 1.4, 1.5 bilyon roupi, me in tire apepre en pe letan pase akoz tousala in santralize. E ler nou'n fer nou risk assessment osi la recently, ki Internal Audit Department Finance in demann nou, nou'n met sa ladan, konmkwa nou bezwen zot led pour zot fer sa bann one-off test ki nou ti abitye fer avan, ler nou ti annan sa dedicated unit pour fer sa, ki nou napa prezan, nou napa, senserman dir, nou napa sa resours internally anymore pour nou kapab fer li. Nou baze lo trust akoz SPTC sipoze en state-owned company ki nou pa pe ekspekte zot pe overbill nou, me you never know. E nou'n liaise avek Internal Audit Department pour met li ladan. I annan bann lezot vot ankor, parey dedicated funds for school and so forth, ki nou ganny en invoice, i dir nou la, nou bezwen zot led pour al verifye bann keksoz koumsa. Zis pour teste si tou keksoz pe mars byen. OK. Eski i annan okenn posibilite ki zot rod en dimoun pour kapab verifye sa sistenm SPTC, akoz mon mazinen e zis rod serten lenformasyon de baz. Par egzanp, eski dan sa masin, ler en dimoun i pas son kart, i rekord elektronikman non sa dimoun, ki ler i ti pase, e dan sa ka, ou kapab demann en dimoun IT, zis pour verifye atraver sistenm SPTC, egzakteman konbyen trips in fer. Ki prezan ler sa invoice i vini, akoz son invoice pou napa tou sa bann detay, pou dir tan kantite trip. Me zot anvoy en dimoun par deryer, dan background, ki verifye sa bann rekord. E alor sa i sov ou tou sa travay. Eski i annan posibilite fer sa? Wi, mon'n mansyonn la, dan sa i annan posibilite kot nou annan sa. Nou annan en seksyon ki apel Monitoring and Evaluation Unit. Me selman zot plis lo kote gete si bann polisi pe marse. Nou bezwen servi zot akoz i sel unit ki fit en pe dan sa bout monitoring pour zot al gete, fer sa louvraz pour nou on a regular basis. Mersi. OK. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Me zis pour sey regarde. Eski sa Monitoring and Evaluation Unit i annan sa, mon pa konnen konmsa, mon mazin zot plito pe get polisi, eski zot annan konpetans dan sa domenn lodit, eski pa ti ava preferab ki zot ganny, zot recruit en dimoun, eski posib pour zot recruit en dimoun pour met ansanm ek sa unit, e prezan i ava ed zot? Unless mon, si eksplik nou, silvouple. Mersi. Wi, sa i en konversasyon ki nou pe fer avek Minister Finans, me akoz sa polisi kot internal audit in santralize, nou santi nou en pe limite lo la, me selman i en konversasyon ki nou konmanse, e nou bezwen bouz forward lo la. E mwan, i enportan ki nou annan at least en dimoun, kanmenm pa en unit antye, me at least en dimoun ki spesyalize dan internal audit pour fer sa bann, pour ed nou avek sa bann louvraz. Pa zis SPTC, 1.5 bilyon roupi nou pe koze, so, en ta larzan cash ki pas anba, ou bezwen dimoun pour tanzantan fer bann surprise check, fer, konnen, fer bann, fer sir ki keksoz pe byen marse. Wi, dakor avek ou, konmsi fer sir ki tou keksoz pe marse, e ki si i annan okenn keksoz ki pa pe mars byen, i kapab donn en lendikasyon pour ki keksoz i aranze, e non pa letan esper Oditer Zeneral, parski li i met ou dan liv li. OK, Onorab Afif. Mersi, Chair. Paz 97, lo Vulnerable Home Repair Scheme. Sa ki Oditer Zeneral in vwar anba la, se anba sa scheme, se enn kot zot vwar bann ka kot zot servi en porsyon zot bidze pour zot donn en finansman ziska 250 000 roupi ki sa bann dimoun i kapab repar zot lakaz, etsetera. Me sa ki li in vwar dan son rapor, i pa'n toultan annan en sipervizyon atraver sa vetting committee. E ki ti annan bann lenstans kot zot in depans serten sonm larzan, zot pa'n, e in donn detrwa lenstans kot vetting committee pa'n aprouve, me bann sonm, par egzanp, en two bedroom house, 604 000 roupi, e ti annan en lot 203 000 roupi, ti ganny konstri pour de dimoun, me selman zot pa'n vwar kote sa vetting committee i sipoze aprouv sa bann sonm in fer sa. Alor, ki ou kapab dir nou ki zot pe fer pour ranforsi kontrol, parski i bann sonm ase konsiderab ki pe ganny depanse. Par egzanp, ti annan en bidze 62 milyon roupi ki zot ti aktyelman depanse malgre ti annan en bidze 15 milyon roupi pour fer. So, bann sonm konsiderab, ki zot pe fer pour ranforsi kontrol? OK, mersi Onorab. So, mon a konmans par bout anba. Zis en pti koreksyon. Ler sa scheme ti ganny kree an 2016. OK, so, ti fek konmanse. E dan nou papye ki nou ti fer kreasyon sa scheme, nou ti'n fer estimate ki pou annan apepre 10 bann ka par distrik. E ler ki nou dir konm, si nou estimate 250 000 roupi par ka, nou pou bezwen en bidze 62.5 milyon roupi. So, ler ou get sa laliny, me annefe, nou ti ganny bidze 15 milyon roupi. Pa nou ti, zis pour kler sa miskonsepsyon la, OK? So, nou ti ganny bidze 15 milyon roupi, OK? Pour konmans avek. E ler sa scheme in ganny kree an 2016, ti annan bann, sa vetting committee and so forth, ti pe ganny met an plas. I annan ki'n pas lo la, so bann fason travay lo la, kekfwa bann prosedir pa ti ankor ganny byen etabli, me bann cases ti pe antre. E I annan defwa kot in pas lo vetting, me selman i pa'n ganny acknowledge konmkwa in ganny pase lo vetting. Me parey mon'n dir lo sa, ultimately, tou sa la in tonm lo board ASP, akoz konman en backup nou ti fer sir ki board ASP antre pour osi vet tou sa bann cases ki nou pe koz lo la. E moving forward, sekretarya sa vetting committee, nou pe etabli en proper sekretarya pour li, pour fer sir ki tou keksoz i ganny rekorde, i annan minutes ki ganny fer, e i kapab war. E osi en stamp spesyal pour tou bann case ki'n ganny approve lo vetting, ki pase ki, konman ou gete, oditer i kapab dir, wi, sa in pas lo vetting, e tou keksoz in kler lo la. OK. Onorab Ferrari. Mersi, Mr Chairman. Mr Simeon, sa i enn bann progranm annex ASP. E se dan sa bann progranm koumsa ki souvan bann kritik in vini. Akoz sa i ganny, souvan i ganny anonse en pe vitman, e bann striktir, parey ou'n dir, pour ganny met an plas pour monitor sa bann progranm spesyal, pa ankor pare pour sa. So, mwan, konman en manm sa komite, mon ti a kontan konn enn de keksoz. Mon ti a kontan, par egzanp, si ou kapab donn nou lenformasyon, si ou napa la, ou ava donn nou apre. Lekel ki lo sa vetting committee? Ler ou dir cases ti pe antre, lekel ki ti pe refer bann cases an zeneral? E dan lannen 2017, mon ti a kontan pour mwan pran en sample, pour mwan konnen konbyen proze efektivman in ganny fer anba sa progranm e dan ki distrik. Akoz i enportan pour nou kapab a en serten moman retourn lo teren e dir, be, efektivman, i annan en travay ki'n ganny fer la, ki'n ganny fer. Me, e sirtou, pli enportan, si nou war pour dir i annan en travay ki pa'n ganny fer, pour nou sinyal zot e pour nou raise a red flag. So, avek permisyon Chairman, mon ti a kontan sa bann lenformasyon. E ler ou donn mwan sa bann proze an 2017, silvouple, donn mwan, donn komite, met avek son detay, son beneficiary avek the cost that is attached to it. Mersi bokou. I mean, I'm sure sa pa avek ou la, be this is a request ki ou ava dir nou kan ou kapab, kan ou kapab fer. Ou annan elektronikman, ou a fer nou gannyen. OK? Fantastik. Mersi bokou. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Konpozisyon vetting committee, OK, in fini ganny adrese, mon krwar pa ankor ganny reponn. Me si mon... Non, non, tou sa lenformasyon i pou donn nou. OK. Capping. Oditer in fer referans ki zot met en sonm 250 000, o prensip par proze, be selman napa en sort of capping. Akoz la ou pe gete la, nou pe gete en gran varyans, en proze 200 000, apre en lot 600 000. Demen ou kapab annan 1 milyon. Mon krwar at some point, i devret annan en capping, konbyen bann proze i sipoze maximum ale. E dezyenmman, OK, mon siport sa sizesyon osi, akoz i enportan nou osi nou kapab evalye bann proze. E si par egzanp bann kase roule, aprezan la ou gete kantite larzan pe depanse, ki pep Seselwa pe peye. Mon krwar sa osi i enportan. Mersi. Yeah. Ankor enn fwa, dan menm laliny, e petet letan ou donn nou bann papye, si ou ti kapab fer li, toultan pour nou, i bon ki nou kapab konpare. Alor, si ou kapab fer li, olye zis en lannen, fer li 2016, 2017, pour ki ou kapab ganny en konparezon, on average. Yes, Onorab Pillay? Mersi, Mr Chair. Mon ti a kontan ganny plis lenformasyon lo sa Vulnerable Home Repair Scheme. Ladan i dir the projects identified by the Ministry of Community Development and administered by ASP. Administered, mon prezimen i akoz larzan i avek zot. So, ou kapab dir nou, ki sa progranm i target egzakteman? Ki zot fer atraver sa progranm egzakteman? Mersi. Yes, Mr Simeon. OK, mersi. To go back to the question in terms of referral, Onorab Ferrari ti'n demande, i start dan distrik parey in ganny dir, so atraver DA's office, zot konn zot bann cases, lekel ki vilnerab. E parey son non in dir sa, en Vulnerable Home Repair Scheme, so target bann dimoun, an prensip, ki pe reste dan en lakaz deplorab, e ki zot pa kapab fer, dan sitiasyon deplorab, e ki zot pa kapab raise finans lo zot menm pour al fer li. E target prensipalman bann elderly ki pe viv tousel, or else, oubyen bann dimoun dezabilite. Me osi annan bann ka kot bann fanmir ki annan bann, nou tou nou konnen distrik annan bann sitiasyon, me i annan evalyasyon, la, i annan kot, akoz i tonm anba ASP, akoz ASP i annan sa striktir an plas dan distrik, lo nivo sistenm osi tou, kot i evalye, i pas dimoun dan mezir pour gete si ou kapab raise finans ou menm oubyen non. So, nou servi sa menm baz pour determinen. E nou, nou napa leksperyans teknikal proze, fer lakaz, fer isi. Sa, nou swa atraver local government ki annan son project unit oubyen MHILT. Me selman sa database lo, se Madanm Edmond ki'n ganny sa konbyen in gannyen, tou sa bann lenformasyon i store kot ASP e peyman i laba. OK, thank you. Onorab Afif. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pou al lo paz 98, seksyon 276 ziska 280, kot i pe koz lo procurement. E la nou pe koz bann proze, ankor lye avek sa. So, i annan enn de ka kot zot in mansyonnen ki bann proze in ariv bann sonm konsiderab e zot sizere ki sa bann proze devret pas atraver Procurement Oversight Unit oubyen Tender Board. Ki zot pwennvi lo la e ki zot kapab fer pour fer sir pour dir zot met pli bon kontrol e ki zot pe depans larzan pour bann capital projects ki korek? Mersi, Onorab. Nimero 1, avek lannen ki'n pase, sa vetting committee in vin pli striktire, so sekretarya in ganny met an plas bokou pli byen. E sa proze ki'n ganny mansyonnen dan rapor odit parey sa enn ki 1.7 milyon roupi, sa ti en pilot. I en shared project ki nou ti pe fer avek local government, zot ti pe finans en bout, nou ti pe finans en bout pour gete si ou ganny en kontrakter, i annan bann proze dan en sel distrik, parey dan sa ki la ti Baie Lazare, Dame Leroy avek Val D'Or, bann lakaz pre. Nou ti pe teste atraver striktir vetting, kot tou bann manm ti'n aprouve, pour nou gete si nou ganny en kontrakter ki kapab ale, si son kou ti pou vin bokou pli ba ki si ou ti pou tender sa, la ti annan wit proze, mon annan kontra avek mwan, mon kapab share avek zot. Wit proze, si dan plas tender endividyelman wit proze ti kapab ariv 2, 3 milyon roupi, dan plas ou fer en sel kontrakter vini, annan one displacement cost, annan tou sa bann kou sa, i ti pou kout bokou pli ba. So sa en tes, en pilot nou ti pe gete. E nou in marse, e nou pe esey travay avek Tender Board lo ki mannyer nou kapab fer sa antre moving forward lo la. Me sa vetting committee osi, i en keksoz ki nou anvi, i annan reform pe ganny fer kot Procurement Oversight Unit, dan lalwa procurement li menm li ki mannyer, akoz i annan lezot komite ki tonm anba Procurement Oversight Unit, ki ganny rekonize dan lalwa, nou pe esey fer ki sa vetting committee osi antre, ki ler in dir en keksoz, in ganny son manda, konman, ki zot vin kler. Mersi. Onorab Mondon. Mersi, Mr Chair. Premye pti kestyon lo sa vetting committee, mon pe dir, eski sa bann dimoun, akoz pe donn zot lotorite pour pran desizyon, eski zot annan bann dimoun ki annan ekspertiz neseser pour fer sa travay ki POU i aktyelman pe fer? Me selman mon kestyon pli enportan, se ki mon pa dakor avek sa larepons ki nou pe vwar dan sa rapor oditer, kot ou pe dir ki si ou fer li, zot fer, apros en kontrakter, gouvernman in apros en kontrakter, in donn li the bulk, trwa, wit proze ansanm, e definitivman pou kout mwens ki ou ti pou al tender endividyelman. Fine. Posibilite, me selman, ou ti kapab, the bulk project, met li pour partisipasyon lezot kontrakter. Alor tou dimoun ti kapab donn en fee, akoz ou'n al zis pour en kontrakter, apros zis en kontrakter, ou ti kapab apros met li ouver, plizyer kontrakter, ti a donn en fee pour tou le wit proze. E la kot i mal, ki zot pa'n swiv prosedir procurement. Akoz sa ti pou kapab donn en pli bon, petet en pli bon pri. OK. Yes, Msye Simon. Mersi Onorab pour sa kestyon. Wi, parey mon dir, sa ti en pilot, so nou, lo vetting ler diskit sa, zot in komann sa kontrakter. I annan dimoun sorti kot Minister Finans, kot procurement unit li menm li, kot local government, kot Lazans Proteksyon Sosyal, ki form sa komite. As a collective, nou deside, nou a teste, nou a gete meyer marse. Me apre, moving forward la, tou bann, si annan bann bulk project la, nou a bout modalite marse. Me selman vre, kekfwa, with hindsight, nou ti devret fer tender, fer li pli transparan, me zis konman en test, nou gete meyer keksoz pour marse. Si nou ti pou kapab fer li. Sa i kler, parski mon krwar ki sa ki Onorab Mondon pe dir ki definitivman i fer unfairness, parski si mwan osi mon kontrakter, mon pou dir, be, akoz ki mwan mon pa'n ganny sa, se letan mon pou dekouver ki pou dir kontrakter X, son pri, ki mwan mon ti kapab fer li en pe pli ba, mon ti ava'n ganny sa posibilite. OK, me selman nou, sa ki ou pe dir avek nou ki, OK, ti en pilot project, me ki si zot deside pour zot rantre dan sa bann kalite proze koumsa, then definitivman zot bezwen swiv tou bann regilasyon. OK, mon krwar nou'n ariv alafen nou sesyon avek Agency for Social Protection. Msye Simon, mon ti ava kontan remersye ou lo lapar FPAC pour bann larepons kler ki ou'n donn nou. E mon krwar ki atraver sa dyalog, definitivman nou ekspekte ki sa bann issues i ava ganny taken up e ki nou ava kapab pe bouz devan. Mon remersye ou avek ou lekip, menm si ou lekip in reste trankil, I mean, mon konnen, selman zot in donn ou tou sa sipor. Mersi bokou e pas en bon lazournen. Me an menm tan osi nou pou pran en pti break la, parski SBC i annan en pti problenm teknik. Nou pou pran en pti break pour zot kapab repar sa lalimyer. Parski I'm sure dimoun dan lakour, zot in remarke ki pou dir nou en pe, nou tourn en pti git dan fernwar. E sa se parski en lalimyer in brile. So nou ava pran en pti break e le moman ki SBC, parey mon mazinen dan 15 minit, nou ava repran. OK, mersi bokou e dan 15 minit nou ava zwenn. Mersi bokou. OK.